Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinin wa dunyana wa ukhrana bin niyati du'a wal qabul bi yahi sayyidir rasul wa ila hadrati muallif hadal kitab Syekhul Alamah Abdurrahman bin Halil Al-Adrai wa muallikuhu Syekh Abdul Fadl Abdullah As-Siddiq Al-Humari wa Sayyidil Habib Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila arwahi Abu ya Masih Dahlan wa Abu ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Ummina Khalifatu Zahra wa ila jami walidina wa muallimina masyayikhna wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah Majelis Istighosah Gubuk Bambu rahimakumullah. Melanjutkan kajian kita saking kitab Basyaratul Mahbub Bitakfirid Dzunub. Kabar gembira bagi orang-orang yang dicintai oleh Allah dengan peleburan dosa mereka, yang menjelaskan kitab yang menjelaskan tentang amalan-amalan yang bisa mendatangkan ampunan saking Allah, bisa memasukkan kita kepada surganya Allah dengan pemberian rahmatnya, atau membebaskan kita dari siksa api neraka. Pada bahasan malam hari ini dan kitab niki wonten keterangan bab min mujibatil maghfirah idkhalus sururi alal muslim, termasuk perkara yang bisa mendatangkan ampunan saking Gusti Allah, yaitu memberikan kebahagiaan, bungahaken sesama muslim, berdasarkan beberapa hadis yang disabdakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW, antara lain saking sahabat Abdullah bin Umar dan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah SAW, man masya fi hajati akhihi hatta yuthbitaha lahu adallahu Allahu azza wa jalla bi khamsatin wa sab'ina alfi malakin yusalluna alaihi wa yad'una lahu ingkana sobahan hatta yumsiya wa ingkana masaan hatta yusbiha wala yarfa'u qadaman illa hatallahu anhu biha khoti'atan wa rafa'alahu biha darajatan, rawahu Abu Syekh wa ghairuh. Yang artinya secara bebas, dalam hadis ini Kanjeng Nabi menyampaikan barang siapa yang berjalan untuk memenuhi hajat kebutuhan saudaranya, minah fi hajati akhihi, artinya saudara seiman, sampai tercapai ya, apa yang dia perbantukan kepada saudaranya itu tercapai, kata Kanjeng Nabi, adallallahu, Allah akan memayungi, Allah akan menaungi bi khamsatin wa sab'ina, dengan 75 alfi malakin, 75.000 malaikat. Bukan 75 malaikat, 75.000 malaikat menaungi, memayungi hamba tersebut sambil yusalluna alaihi, memohonkan rahmat, memohonkan maghfirah dari Allah untuk hamba tersebut. Wa yad'una lahu, dan mendoakannya kalau orang tersebut membantu saudaranya di pagi hari, maka para malaikat ini menaungi, memohonkan rahmat, maghfirah, mendoakan kebaikan untuknya hatta yumsia, sampai sore. Kalau dilakukan sore hari sampai pagi. Dan hamba tersebut, kata Rasulullah, wala yarfa'u qadaman, orang yang membantu saudaranya tadi tidak mengangkat
satu kakinya, kecuali hattallahu anhu biha khoti'atan, Allah akan menghapus darinya satu dosa, wa rafa'alahu biha darajatan, sekaligus mengangkat satu derajat di sisi Allah bagi hamba tersebut. Nah, jadi termasuk bentuk kita memberikan kebahagiaan, memberikan rasa bunga kepada saudara kita sesama muslim adalah dengan mau membantu, ya, dengan apapun yang kita miliki, ya. Karena bagaimanapun seseorang tidak akan datang kepada kita untuk meminta bantuan kepada kita kecuali Allah yang mengantarkannya, kecuali Allah mengharapkan kebaikan dari kita. Makanya niku monggo kita sami-sami membuka kembali tabir kepedulian kita kepada sesama umat, wabil khusus kepada saudara muslim kita. Dalam hadits lain yang diriwayatkan oleh Imam Abi Dunya dan Imam Asbihani, diriwayatkan saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man masya fi hajati akhihil muslim, barang siapa yang berjalan untuk memenuhi hajat kebutuhan saudaranya sama Islam, kataballahu lahu bikulli khotwatin sab'ina hasanah, maka Allah akan mencatat baginya setiap langkah yang dia ayunkan 70 kebaikan, pahalanya 70 ganjaran. Wa maha anhu sab'ina sayyi'atan, dan menghapus darinya 70 dosa. Ila an yarji'a min haitsu faraqahu, sampai dia kembali dari arah berpisah dengan saudaranya tadi. Artinya semakin rumit permasalahan, semakin banyak kebutuhan, semakin lama waktu yang harus kita perbantukan dalam menyelesaikan urusan tersebut, maka akan semakin banyak pahala dan dosa yang dihapus, pahala yang dicatat dan dosa yang dihapus dari diri kita. Apakah itu mampu atau tidak mampu? Artinya terpenuhi atau tidak terpenuhi? Makanya dalam hadis ini kemudian Kanjeng Nabi mengatakan, fa in qudiyat hajatuhu, jika hajat kebutuhan saudaranya tadi terpenuhi, ala yadaihi, di tangan orang yang membantu, maka kharaja min dunubihi, akan keluar dari dosa-dosanya, kaya umi waladathu ummuh, seperti ketika dia pertama lahir. Artinya bersih dari segala macam dosa. Setiap langkah 7 dosa dihapus, jika terpenuhi dihabiskan oleh Allah. Nah, kita sama-sama tidak tahu, ya, sudah berapa banyak dosa yang kita catatkan dalam catatan amal kita. Kalau kita mengatakan berapa langkah, 10 langkah pun ketinggal moto 700 dosa. Kalau 100 langkah kira-kira lek mriki ten Bumi Ayu melampah ngoten pinten langkah, Pak. Saged ngitung piyambak. Ya. Apakah bahasa ini terus wah berarti bantune kudu mlaku? Mboten, bahasane mboten ngoten. Nggih. Jadi meninggal dari jarak. Melihat dari jarak, artinya terlepas apakah kita jalan kaki atau naik kendaraan, ya semakin jauh jaraknya, semakin lama proses membantunya, maka semakin besar pula pahala yang kita dapatkan, ya, dan dosa yang diampuni. Wa in halaka, kata Rasulullah, jika mati atau jika celaka di tengah jalan sehingga dia tidak bisa melaksanakan, tidak bisa memenuhi atau tidak bisa melaksanakan, bahasanya kan yang Nabi wa in halaka, kita sudah sampun menyanggupi, awasis kula nyuwun tulung saged Gus benjing, saged insyaallah benjing, iki takdire Gusti Allah pun nyanggupi dalu niki sare mboten ngelilir,
bahasanya Kanjeng Nabi, maka dakhalal jannah bighairi hisab. Dia akan masuk surga tanpa hisab. Gede Pak, ganjarane bantu tiang niku gede. Ya, ini menunjukkan betapa Rahman Rahimnya Allah, betapa welasnya Gusti Allah, betapa saakene Gusti Allah terhadap kita semuanya selaku hambanya, wabil khusus umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Karena niku monggo segala apa yang sudah diamanahkan oleh Allah kepada kita semuanya kita manfaatkan ya sebaik-baiknya. Apa yang sudah dititipkan oleh Allah kepada kita, apapun itu, kita sanggepi tenaga nggih tenaga, pikiran nggih pikiran, waktu nggih waktu. Dengan niat kalau kita gunakan untuk membantu orang lain itu sangat besar. Dalam bahasan lain, saking Sayyidina Ali, apunten, saking Sayyidina Hasan bin Ali. Anil Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anna mujibatil maghfirah. Jelas, hadisnya jelas. Sesungguhnya perkara yang mewajibkan ampunan. Artinya yang satu perkara yang kita lakukan maka Allah pasti memberikan ampunan. Kata Rasulullah, idkhaluka oleh engkau nglebokno asururo ing rasa bungah ing kebahagiaan ala akhikal muslimi ing atase dulurmu sing Islam. Rawahu Tabrani, riwayat Imam Tabrani dalam kitab Mu'jamul Kabir dan Mu'jam Ausat. Ya, idkhalu surur, nyenengno. Ya dengan apapun yang bisa kita lakukan. Iki panjenengan khususnya yang mungkin dulu sudah bergaul dengan guru kita Buya Suyuti Dahlan. Sering kita ini diajari, dididik untuk berusaha menyenangkan orang lain. Bahasane saaken atau saaken itu bahasa Arabe rahmat Pak. Rahmat kasih sayang kan saaken nah. Sering Buya dulu wangsul saking ngaos, saking medal, moro-moro beto kedondong. Moro-moro beto bengkuang. Iki le diwancakaken nah Buya, ngersakaken nah. Ndak ya saking ki mau. Lho lha napa jenengan moro-moro beto kedondong beto anu. Saking li tuku saaken. Nggih, tuku saaken. Tuku saaken ngasane nggih. Nggih nyenengaken sing dodol. Nggih. Dan ini lebih utama untuk kita lakukan daripada napa? Nggih sing bahasane mboten saaken. Sami-sami tumbas gampangane. Nggih, sami-sami tumbas. Mungkin tumbas buah-buahan mungkin kita menginginkan. Tumbas jeruk, tumbas apel kan kadang-kadang tiang sepuh di pinggir jalan, sadean. Sami. Kenapa kita harus memilih masuk ke tuku besar, ke supermarket? Ngapunten, kalau nyebut merek diprotes ya, disyuting dituntut gula. Kalau ada tetangga kita mungkin harganya sama atau mungkin lebih mahal, ya. Tetapi itu lebih berfaedah, lebih bermanfaat, baik bagi penjual maupun kita sebagai pembeli. Gampangane kalau kita membeli, apalagi wonten tambahan rasa saaken niku wau. Muamalah tetap muamalah. Al-bai'u antarodin. Ya, bahwasannya jual beli itu harus sama-sama ridho. Yang jual nggih rela barangnya dibeli dengan harga segitu, yang beli juga puas dengan harga yang diberikan. Artinya saking bab muamalah kita diperbolehkan dan disunnahkan untuk nyang-nyangan niku sunnah. Ya. Sering kita dicontohkan, diajari kali Buya singen. Baik kita mendengar cerita saking jamaah, saking sederek, atau melihat langsung. Dijak ngaos ten pundi wonten tiyang sadéan napa. Nggih. Takono regane piro? Mesti Buya tanglet ngoten riyen. Nggih, sak kilo piro? Nggih. Gangsal 1000 sumami.
Ya wis, tuku 3 kilo. 3 kilo mestinya 15.000, uang kasih 20.000, jarno le susuke kon nggawa. Tetep ngenyang. Seumpama perlu ngenyang tetep ngenyang. Seumpami 6.000, gangsal 1.000 mboten pareng. Nggih pun timbange mboten pajeng. Nggih pun. Mbas 3 kilo. Artoe kali dosa mestine susuk 5.000 dikekno. Sering ngoten niku Buya. Nggih. Dang kita wonten sing nate niku napa ten jamek nonton masjid nonton jamek pas ngaos Selasa singen saking kidul dalem. Nite becak Buya mesti. Nggih kenyang. Piro Cak? Nang jamek Cak? Piro Cak? Zaman waktu niku, nggih, zaman waktu niku ya mami. 300 Buya. 300 ripis ngono. 200 Cak kene kuno Cak. Nggih pun. Kenyang. Tapi sing diparingaken tetep 300. Nggih. Lah ngoten, Buya, jenengan sami kadang arep diparingaken kula kekno le. Lho, 300 Buya mau tawari 300 ngenyang 200. Mari ngono kekno kabeh le. Nah, itu 100 ngoten kan ketinggal apa artoe atusan telu lho. Ya opo sih? Buya mboten kali 100. Jarno kekno kabeh. Mboten maringaken kula tanglet melampah mlebeten kantor anu jamek niku. Buya, lah sami-sami ngoten lah napa jenengan ngenyang. Yo. Jual beli ngono le, jual jasa, jual anu. Artinya wong itu sudah usaha. Gak oleh terus ngan Ustad, mboten pun Mbak, Buya mboten usah bayar, mboten parang, Buya mboten kersa ngoten. Sampai no regane piro. Engko tak nyanyi. Mari ngono sampean gelem piro? Setuju sakmono? Iya sakmono. Urusan engko tak bayar pas sampean yo rido. Coba tak bayar lebih sampean sing bayar pasir gitu dan saya masih punya tambahan untuk sedekah di situ. Nih, muamalah jual beli atau jual beli jasa dalam hal ini tercapai, syariat muamalah, syariat sedekah nggih tercapai. Ngoten. Ayo Buya mboten purun, napa-napa ndak regane piro. Lek sampean gak gelem kei rego, wis tukune piro, ulaane. Jujur-jujuran pun, kula angsale 1.000. Itu Mas teng Surabaya wis perkirano dhewe kira-kira gawe numpak gawe kene. Oh ya sakmene wis, tak kek sakmene. Gelem ah sampean. Nggih Buya, wis bathi iki, bathi nggih pun. Nggih. Bane ngoten. Ya, yang jelas semuanya itu juga diniati dengan nyenengno niku wau. Itu khulus surur. Ya, itu khulus surur. Ngoten. Niki bahasane mujibatul maghfirah. Nggih. Dan bahasan lain termasuk perilaku yang bisa mendatangkan maghfirah, ampunan saking Gusti Allah, yaitu perilaku yang baik, akhlak yang baik. Diterangkan sebuah hadis saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al khuluqul hasan, akhlak yang bagus itu yudhibu, bisa mencairkan, bisa melelehkan al khotoya, pada kesalahan dosa, kama yudhibul ma'u al jalida, seperti halnya air yang melelehkan es batu. Sebaliknya al khuluqus sayyi, perilaku yang buruk, yufsidul amal, bisa merusak amal perbuatan, bisa merusak amal ketaatan. Kama yufsidul khillu al asala, kata Rasulullah, seperti halnya cuka yang merusak madu. Nih, kan saged bayangkan piyambak madu sing legi terus kecemplung cuka ngoten ya napa? Nggih, kirangan saged disaring, saged dipisah, saged dinapakaken napa damel nggih. Kirangan niki sing semerap herbal niki apa muji. Kinten-kinten wonten khasiate napa mboten, Mbah? Cuka campur madu niku. Rusak. Lek cuka ngapunten, lek madu campur jeruk nipis sik wonten khasiate. Lek cuka rusak entek. Nggih. Lho kok saged Kanjeng Nabi ngoten lho. Tahun pinten, Pak? 1400 tahun yang lalu lho niki. Dereng wonten penelitian yo nggih. Sami-sami lho. Sami-sami seumpami terus susu campur madu, wah jelas sehat caranya Asudin, sehat guys ini. Nggih juragan STMC lho sehat nih kita nonton doke tambah sip male nih kotes. Kangen kotes Mas Asudin. Ini tapi lek cuka
rusak. Penelitian mengatakan kedokteran rusak. Ya, khasiat hilang malah bisa menjadi racun. Kok sakit Kanjeng Nabi sampai kados ngoten? Allahu a'lam, wahyu, Pak. Ya, saking wahyu Gusti Allah. Ya. Memberikan ibarat itu betul-betul napa? Pas ngoten. Pasane niku wau bisa melelehkan dosa kesalahan seseorang seperti halnya air yang melelehkan es batu. Es batu nggih saking tuyul. Cuma lek es batu cemplungno tuyul nggih suwe-suwe entek. Lebur punan. Pasane ngoten. Ya, sedikit demi sedikit perilaku yang baik itu bisa menggugurkan dosa. Sebaliknya perilaku yang buruk ngerusaki langsung. Saged bedaken nggih. Sing niki ngentekno dosa secara perlahan-lahan sampai menyatu. Ya, enggak ada bedanya antara itu dosa ataupun perbuatan taat, gampangane ngoten. Sing setunggal niki mboten. Perilaku buruk itu bisa merusak. Langsung rusakane. Begitu campur, langsung punan. Mboten wonten lek iki rong dino kecampur baru rusak, mboten langsung kecampur rusak. Ngan saged buktekaken sangat ningali sing gak ada mikroskop nganti ningali ten mikroskop. Nggih. Madu sing kelas napa mawon, madu Yaman sing regine sak kilo 4 juta, sak kilo 8 juta wonten madu Yaman niku. Madu buyah, madu napa. Nek yang cukak rusak punan. Bahasane ngoten. Dalam hadis lain termasuk perkara yang melebur dosa. Saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al haya'u minal iman. Isin niku bagian dari iman. Wal iman fil jannah. Iman itu tempatnya di surga. Wal bada minal jafa. Sedangkan bada niku sanes kewaliane isin mboten. Bada niku artine perbuatan keji, kotor. Ya perilaku buruk minal jafa. Jafa niku permusuhan, antipati. Nggih ningali konteks nggih. Ningali konteks kalimat. Kalau di sini maknanya antipati. Oleh wonten kata-kata jafa ngeten emut ceritane Kanjeng Nabi kali Sayyidina Bilal niku. Nggih. Sayyidina Bilal niku nate sepertinggalnya Kanjeng Nabi seto Sayyidina Bilal niku medal saking Medina, Pak, ten Syria. Beliau pindah di Syria. Di Syam, pindah ke Syam. Temriko berumah tangga. Dangu mboten ten Madinah. Pokok begitu Kanjeng Nabi seto langsung medal. Nggih, mboten dikubur, beres urusan jenazah langsung medal Sayyidina Bilal. Dangu pemerintahan Sayyidina Abu Bakar setahun dereng balik. Mboten sowan, mboten. Akhirnya suatu malam Sayyidina Bilal diimpeni Kanjeng Nabi. Sayang Kanjeng Nabi, ya Bilal, ma hadhil jafa. Wonten kata-kata jafa nih. Bilal, sikap opo sing kon lakoni iki? Jafa iku antipati. Ya. Lima lam tazurni, opo awakmu gak ziarah nang aku? Opo gak nyambangi aku? Opo gak dolen nang aku? Langsung ngelilir gobios Sayyidina Bilal. Rakyate kaget. Opo Pak sampean opo? Kok moro-moro ini gobios awak terus kabeh opo Pak? Sitas diparani Kanjeng Nabi. Opo jare Kanjeng Nabi? Ya Bilal mahadil jafa. Lima lam tazurni. Langsung rakyate wol langsung sigap tanggap ngelilir pakaian disiapno wanu wis jaran disiapno. Ndang budal Pak. Nggih. Goleki zaman. Lah budal aja ngenteni meneh. Kanjeng Nabi tahu ngono, ojo ngenteni meneh, saiki budal numpak jaran sak banter-banteri. Nggih. Sampai di kota Madinah beliau sowan ten Kanjeng Nabi. Atun niku nggih sepunten mriku ten masjid, ngoten masjid. Akhirnya kepanggih kalian sahabat sanes, nggih. Ono Bilal di masjid ono Bilal. Saya Abu Hurairah nimbali, lho Bilal ya Allah suwe gak ketemu sampean marine Kanjeng Nabi saya langsung metu, gak pamit, gak apa, moro-moro ngilang. Kangen aku pikirku nang di sampean. Bilal, sampean gak pingin adzan. Karena beliau terkenalnya sebagai muadzin.
Nggih, muadzine Kanjeng Nabi, sampean gak pengin adzan. Mboten. Nggih. Age wae sampean adzan. Ngapunten. Nggih. Mboten wonten sing saged ngengken kula adzan kecuali Kanjeng Nabi. Nggih. Selain Kanjeng Nabi ngapunten kula mboten kersa. Sayyidina Umar age ta Bilal, mboten ngapunten mboten. Sedaya nyuwun adzan mboten kersa. Sayyidina Hasan, ade adzan Pakde. Kangen suarane jenengan Pakde. Mikir. Sayyidina Hasan sing dawuh mikir. Nggih. Mikir. Eling ucapane Kanjeng Nabi ketika Sayyidina Hasan di pangku. Kumpul-kumpul napa-napa kan Sayyidina Bilal mesti ten pintu. Wong Kanjeng Sayyidina Bilal niku penjaga pintu daleme Kanjeng Nabi. Nggih. Nek Kanjeng Nabi ten masjid nggih sing ten pintu niku tiang kali biasane. Sayyidina Bilal kali Sayyidina Ali. Biasanya ten lawang masjid. Nggih. Mesti ya artinya beliau orang yang sering atau mengikuti Kanjeng Nabi sejak awal. Kan tiang Mekah Bilal niki. Berarti sahabat Muhajirin mulai dari Mekah. Awal-awal Islam beliau sudah Islam, sudah ngetutuaken Kanjeng Nabi. Masih pun dibebasno kali Sayyidina Abu Bakar, beliau ngetutaken mulazamah kepada Kanjeng. Mulazamah niku ngetutno mawon. Nggih ngantos diutus napa? Jagi pintu niku. Jadi ingat ketika Sayyidina Hasan di pangku, Kanjeng Nabi dawuh, "Waladi hada sayyid." Anakku iki sayyid iki, pemimpin iki. Ya. Anakku iki Hasan iki pemimpin iki. Ya. Dia nanti akan mendamaikan dua kelompok besar yang akan berselisih. Mujizat Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi sanjang, barang siapa yang menyenangkan bungahno. Niki lho bahasa bungahno niku lho, munggahno padha Islam pun ganjarane sak monten. Bahasane Kanjeng Nabi lebih khusus, niki padha Islame salah putune kesayangane Kanjeng Nabi. Bahasane kan ngoten. Wong sing nyenengno Hasan padha nyenengno aku. Sing garai pegel Hasan padha garai pegel aku. Eling kata-kata niku, Sayyidina Bilal. Aku engko lek sampai tak tolak terus Sayyidina Hasan pegel, padha aku gawe pegel Kanjeng Nabi. Lah percuma aku ditimbali Kanjeng Nabi sik tasowan iki. Sik mikir-mikir sing Sayyidina Husain, "Ade, ayo Pakde, adzan Pakde." Kira iki padha iki. Eling sing yo napa? Nggih. Eling bagaimana Kanjeng Nabi nggih sayang ten Sayyidina Husain. Salah satunya nate namine lare alit, Pak. Padha lanange, jaraknya tidak terlalu jauh. Nggih, tarung-tarungan. Nah, Hasan kan Husain tarung-tarungan, nggih. Lajeng Kanjeng Nabi ketika ningali tarung-tarungan, "Ayo Husain, ayo Husain." Kata supporter Sayyidina Husain, "Ayo Husain." Sing Sayyidah Fatimah, "Nabi, ya Rasulullah, kadosnya jenengan luwih seneng nang Husain timbangnya Hasan." "Ndak, padha senengi." "Lah napa jenengan kok ayo Husain, ayo Husain?" "Lah ya apa lah malaikat Jibril ayo Hasan, ayo Hasan." Aku iki kan supporter Husain aku sing ayo Husain ngono ya. Ya le ngoten. Hasane ngoten. Hari niku eling niku, aduh iki lek arek loro iki tak tolak ya apa aku. Akhirnya nggih pun adzan Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sak Madinah iki. Sing kora-kora mandek. Sing udah STMJ ngandek. Bilal. Kok suarane Bilal sih? Suwe gak krungu. Bilal lagi. Ya Bu, Bilal lah. Nggih kok Bilal. Saya enten. Allahu Akbar Allah. Iya sih kok Bilal sih medal. Ngaten Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Mandek cekrek ten masjid sedaya, Pak. Pengin membuktikan temen Bilal iki. Koyok Bilal koyok. Tapi mosok sih suwe gak ketok kok Bilal. Geruduk-geruduk pasar medal sedaya, ngriyo medal, lari-lari medal sedaya. Sedaya ten masjid. Pengin membuktikan temen Bilal iki. Asyhadu an la ilaha illallah. Tambah rame. Ketika Sayyidina Bilal asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bengok sedaya sak Madinah. Wah, bengok sedaya. Kanjeng Nabi urip maneh, wangi sedaya. Dan kitab-kitab sejarah dijelaskan tidak ada tangisan yang lebih besar ya, yang lebih banyak di kota Madinah selain hari ketika Bilal adzan setelah sepeninggalnya Kanjeng Nabi. Cerita niku.
Asyhadu alla ilaha illallah wis pisan tok. Asyhadu alla ilaha illallah redeg eklok nih, boten kiat, geblak saya Nabi redeg. Boten kiat. Setelah sahabat-sahabat nggih dingkluk nangis sedaya. Kanjeng Nabi urip maneh, Kanjeng Nabi urip maneh. Pikirane ngoten. Nggih. Sing Sayyidina Hasan Sayyidina Husain nggih mendel. Nggih. Pakde, ngapunten nggih. Mboten saged kula. Nggih. Ketika saya menyebut namanya, saya ingat bagaimana dulu Rasulullah keluar dari dalam. Arihna biha ya Bilal. Adano Bilal. Wis wayahe. Saya ingat ketika tamu-tamu datang ke rumah Kanjeng Nabi ono sekedap kula tingali saged napa mboten. Saya yang masuk duluan. Kanjeng Nabi wonten sahabat niki badhe sowan, kon mlebu Bilal. Saya ingat ketika Rasulullah keluar, saya ngikuti nang pasar, Kanjeng Nabi baru gak kuat nggawa barang. Kula betahaken sing iki gawakno. Saya ingat setiap sudut kota Madinah, saya ingat. Dan hal itu yang menyebabkan saya keluar dari Madinah. Karena apapun sing kula tinggal ten Madinah, wonten Kanjeng Nabi ten mriku. Bahasane tiyang Tarim jadi jargonnya orang Tarim. Ya, Rasulullah itu hayyun fi qulubina. Rasulullah hidup di hati kami. Sayyidina Bilal pun mboten ten hati pikiran tok. Ten mripat kula Kanjeng Nabi tasih urip. Kula ningali napa mawon ketinggal Kanjeng Nabi. Mangane kula mboten kiat lek ten Madinah, kula medal. Nggih. Lah kula kan nerusaken ngapunten mboten kiat kula. Jenazah Sayyidina Husain nggih pun cekap pun. Nggih. Niku berasal saking kata-kata niki Jafa. Lah iku bahasane ngoten Kanjeng Nabi tangleten Sayyidina Bilal, mahadal Jafa. Sikap apa sing sampean lakoni iki? Antipati modele apa iki Bilal? Kok gak gelem marani aku? Nggih, menunjukkan bagaimana derajat kedekatan Sayyidina Bilal kepada Rasulullah. Pun kembali ke hadis Kanjeng Nabi dawuh wal bada minal jafa. Sikap buruk itu merupakan al jafa, perbuatan yang keji, perbuatan yang kotor. Wal jafa finnar, dan perbuatan jafa itu tempatnya di neraka. Rawahu Ahmad wa Tirmidzi wa qala hadisun sahih. Dalam bahasan lain Rasulullah juga menyampaikan bahwasannya sejenis dengan hadis yang barusan, sikap malu, ya, sikap malu itu bisa mengantarkan seseorang masuk ke surganya Allah. Artinya kalau orang masuk ke surganya Allah berarti dia sudah tidak ada dosa sama sekali. Lalu terakhir, saking bahasan bab niki, satu hadis saking Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man aslaha bainan nasi aslahallahu amrohu. Barang siapa yang memperbaiki, ya, hubungan antara manusia, apakah karena perselisihan, karena ketidakcocokan, maka Allah akan memperbaiki urusannya. Wa a'tahu, dan Allah akan memberikan kepada orang tersebut bikulli kalimatin, dengan setiap ucapan yang dia ucapkan untuk memperbaiki hubungan orang yang berselisih tadi. Bikulli kalimatin takallama biha itqa rokobatin, kata Rasulullah. Setiap kata yang dia ucapkan itu sama pahalanya dengan membebaskan satu budak. Bebaskan budak niku gede lho Pak ganjarane. Nggih. Sakniki mboten wonten perbudakan. Tapi ganjarane sik wonten. Salah satunya ngoten, membantu. Waroja'a, dan dia akan kembali ke tempatnya. Maufuron lahu ma taqaddama min dambihi, dengan kondisi diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Niki bahasan saking islah alias napa mendamaikan, memperbaiki hubungan antara kedua pihak yang berselisih. Bahkan dalam bab islah mendamaikan, memperbaiki hubungan niki, termasuk salah satunya kita diperbolehkan untuk bohong. Goro ten Islam niku mboten pareng. Nggih. Goro ten Islam niku mutlak mboten pareng. Kecuali salah satunya niki. Islah. Nggih. Apa muji kali Cak Wasis mboten poloan seumpami. Moro-moro lho, kula ten ngene Cak Wasis, Wasis.
jenengan kalau wingi ditangletaken Abah Muji. Padahal mboten. Kula nggoro Cak Wasis. Bareng kita ketemu Abah Muji. Yen tangleti Cak Wasis, Bang. Lho nggih. Akhire tiang kali, mosok sih. Nggih, padha-padha kula padha-padha goroe. Nggih. Dengan tujuan akhirnya begitu ketemu ngoten rada-rada Cak Wasis kali Abah Muji rada-rada malu-malu kucing itu kayak temen arek iki. Rada ya apa ningalin rada napa. Sis. Lho, nggih, Pak. Ya napa? Lah ya apa? Anu dodolane anu. Saya akhirnya ngomong terus rukun malih. Nggih. Padahal saya goro belas kalau mboten nate ketemu Abah Muji, mboten nate Cak Wasis. Nggih. Ngoten niku pareng. Nggih, salah satunya. Nggih, kembali bohong niku mboten pareng. Mboten pareng. Penjelasan kita kemarin ten Masjid Ar-Rasyid ten bab sidik al-sidqu fil qaul, sidik jujur temen. Ten 3 kategori, ada sidik fil qaul, apa? Jujur temenanan dalam ucapan, jujur temenanan dalam amal perbuatan, jujur temen dalam niat dan tujuan, fin niyati wal maksud. Bahasan ingkang jujur dalam ucapan. Kanjeng Nabi tangleti kali sahabat. Halil mukmini yazni. Napa tiyang mukmin niku saged nglampahi zina Kanjeng Nabi? Iso ae. Napa tiyang mukmin niku saged nyolong? Iso ae. Napa tiyang mukmin niku goroh? Ndak. Ini saya bayangkan, dosa goroh dibanding kali dosa zina kali dosa nyolong. Bahasanya Al-Quran, kebohongan itu bisa menurunkan kualitas iman, bahkan bisa menghabiskannya. Ini ketoknya sepele, gampang diremehkan, tapi berpengaruh besar terhadap keimanan kita. Napa kula wingi niku dasare? Bab niku. Yaftaril kadibah. Quran surat An-Nahl. Dasarnya Quran surat An-Nahl juz 14 ayatnya 105. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innama yaftaril kadzibal ladzina la yu'minuna biayatillah." Sesungguhnya orang-orang yang mengadakan kebohongan, orang-orang yang membiasakan berlaku bohong hanyalah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, kepada ayat-ayat Allah. Gusti Allah piyambak ingkang tahu. Wong sing goro iku berarti gak iman nang Gusti Allah. Ya. Ulaika humul kadzibun, dan mereka itulah yang disebut dengan pembohong. Bahasane ngoten. Bohong dosane gede, Pak, ten Islam. Mboten pareng, haram hukum. Tapi ten bab islah pareng. Niki nggih bahasan-bahasan pengecualian ngeten niki menunjukkan bagaimana islah itu adalah amalan yang juga besar nilainya. Lah wong sing perkara sing haram terus dadi pareng. Bahasane ngoten. Kita singen bahasane kesusu niku mboten pareng ten Islam kecuali beberapa hal. Goro niku mboten pareng ten Islam kecuali beberapa hal. Salah satunya ten bab niki. Lintune ngapunten boten saged terangaken. Ini bahaya lah, diterangno bahaya. Oleh goro sing oleh iki ya apa? Nah, ya pun niku mawon riyen. Saking islah apa? Mendamaikan orang lain dalam rangka memberikan rasa bunga, membantu urusan orang lain, niki bisa mendatangkan maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedikit yang bisa kita sampaikan pada malam hari ini bisa difahami, saged diamalaken. Paling boten monggo kita sami-sami nggadahi tekad. Nggih, sami-sami nggadahi tekad setiap hari bangun tidur. Syukur-syukur bangun tidur niku pun mulai berarti benjing, mboten sangat tahu sih benjing. Sakniki pun nggadahi tekad. Nggih, kita mendengar, kita memahami, kita napa? Monggo sama-sami nggadahi keinginan yang kuat, nggadahi tekad, nggadahi azam, ya, nggadahi azam. Gusti, kula pengin dados tiyang sae. Napa sing sampun diterangaken dalu menika mugi-mugi jenengan paringi pertolongan, taufik, hidayah, petunjuk kepadaku untuk bisa mengamalkan apa yang sudah aku pelajari.
kula mlampah mriki nggih gara-gara jenengan, kuping kula mireng nggih saking jenengan, maka saya pun mengamalkan pun atas pertolongan saking jenengan. Monggo kita sami-sami ngedah tekad ngoten, nyuwun saestu-estu dumateng Gusti Allah. Kita pengin dados tiyang sing sae, pengin dados tiyang sing langkung sae, berusaha untuk membersihkan diri kita dari segala macam bentuk dosa yang telah kita perbuat. Mugi-mugi sedaya amal saya para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayahnya kepada kita semuanya. Terus sedaya pinaringan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadzin niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Saderenge kita tutup kalian doa ngapunten wonten ingkang kesupen. Kembali mengingatkan kepada jamaah ingkang ngersakaken tasheh belajar tasheh bacaan Quran, wabil khusus rukun-rukun salat, rukun qauli, takbir, Fatihah, tahiyat, sholawat tahiyat, dan salam. Selanjutnya bisa belajar ke bagaimana kita memahami bacaan sholat kita, memahami atau belajar yang benar bagaimana membaca Quran. Saged hadir dan majelis niki dan majelis gubuk lebih awal, fa insyaallah mangke ingkang ngucal Mas Anwar kalian dengan tim, Gus Anwar kalian tim, gini ningali berapa jamaah yang bersedia, yang menginginkan, gambaran awal Mas Anwar kerso mengajar secara privat, artinya satu guru satu orang. Satu guru satu orang itu lebih enak dan lebih ngarani coro latihan mangap-mangape makhorijul hurufnya itu ketinggal nggih. Mboten kudu fasih, sing penting soherin benerin nggih. Niki insyaallah tim Mas Anwar dan tim insyaallah kerso. Mungkin untuk minggu depan mboten napa nganten grup WA gubuk niku langsung sinten-sinten ingkang mboten usah isin belajar kok isin. Gampangane wong maksiat gak isin mosok belajar isin. Ngoten mawon, cuek. Barangkali terus dari laporan berapa jamaah, siapa-siapa itu juga niat kita untuk mengajak orang lain. Terus wonten kanca liya, aku asline ya kepingin lho, asline lho apa kepingin ya wis budal padha budale ayo teko mbek aku dhisik. Napa sekitar jam 8, setengah 9, jam 8 paling boten. Nggih, boten mepet-mepet jamaah ingkang napa? Ingkang lintune pun dugi. Nawi ngoten pengumuman yang bisa kami sampaikan. Mugi-mugi saged disampaikan kepada jamaah yang lain. Masalah mangke terus mboten tumut ngaos kajian niki, mboten tumut aku pingin nang gubuk melok ngaji belajar Quran tok, belajar terus mulai mboten masalah. Nggih, sing penting saged terlaksana. Lek mboten saged nglampahi kabeh nggih sampun ditinggal kabeh. Kok idahe kan ngoten. Sing pundi mawon tujuane sae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qira'atana wa ta'limana wa ta'allumana wa tadarruana wa takhasyu'ana wa jami'a ahwalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim ya Fattahu ya Alim. Iftah alaina fathan qariban ya arhamar rahimin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idza syi'ta sahla.
Allahumma sahhil lana hifdzal ulum wa hab lana wasi'atil fuhum bi jahi nabiyikal ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ilman nafi'a wal amal khalisal maqbul wa husna ta'lim wa dilala alal huda wa yasurru bidzalika qalban nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman ladunni wal mashraba safil haniya wa habu ya ghani wa na'udzubika Allahumma min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa ainin la tadma wa nafsin la tashba wa da'watin la yustajabu laha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma la tada' fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farrajtah wa la aiban illa satartah wa la dainan illa qadaitah wala hajatan min hawajid dunya wal akhirati illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah ya Allah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna wal jamaah wa talabah ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sana ya Allah. Allahumma rzuqna taubatan nasuha tuzakkina biha qalban wa jisman wa ruha waj'al akhira kalamina minad dunya la ilaha illallah muhaqqiqina bihaqaiqiha ya rabbah ya hutah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.